Touch my heart, Lord. Renew my love. Pour your spirit into my soul. Refresh my heart. You set me apart, Lord, to make me new. By your Spirit, lift me up, Lord. Refresh my heart. Refresh my heart, Lord. Renew my love. Pour your Spirit into my soul. Refresh my heart. You set me apart, Lord, to make me new. By your Spirit, lift me up, Lord. Refresh my heart, and I will worship you, Lord, with all of my heart, and I will follow you, Lord. Refresh my heart, and I will worship you, Lord, with all of my heart, and I will follow you, Lord. Refresh my heart. You set me apart, Lord, to make me new. By your Spirit, lift me up, Lord. Refresh my heart, and I will worship you, Lord, with all of my heart, and I will follow you, Lord. Refresh my heart, and I will worship you, Lord, with all of my heart, and I will follow you, Lord. Refresh my heart, and I will worship you, Lord, with all of my heart. Haleluia. Viia le Atua i lenei taeao i le lona alofa ma lona agalelei faapea ona taitai mai lo outou soifua ia ma lou nei ola ua tatou toe aulia mai ai lenei foi aso sa i lona alofa ma lona agalelei. Ia talitonu foi ia i le tatou folauga o lo o faapea ona faia nei, ia o lo o tatou faamoemoe lo tatou ola i aso uma i le alofa ma le taitaiga a lo tatou Atua, o le Atua o le lagi, le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, o Iesu Keriso le Nasareta, Ou te faatalofa atu ai i auauna a le Atua mo latou faletua, o tinā ma tamā matutua, le gata i lea o le loaloa o si o tatou atunuu. E ofia foi le tafa o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. Faatalofa atu ai o Kevin Uluiva lenei, Kevin Life Ministry, faapea ona fesoasoani atu i lau faigamalaga i lenei foi aso. O a mai oe, lena tafa o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. Ia talitonu, o lo o faapea ona maua e oe le manuia ia, ma le ola mai le Atua. Ua faapea ona e maua foi ia, se faamanuiaga i le lenei vaiaso. Ia afai o oe sa faapea ona faameaalofaina oe e le Atua lenei vaiaso, se aiga ua faaoloaina i lana foai, ia faamanuia le Atua i le oloa fou, ia le gata foi lea o se agaga ua foaia e le Atua i totonu o le aiga. Ae afai foi o oe na e maua se galuega lenei vaiaso mai lau sailiga, viia le Atua i le galuega ua e maua. E lenei foi vaiaso i lau sailiga, afai na sue sau galuega, a na ua maua lau galuega, malo, viia le Atua. O a foi ia se siitaga o lau galuega na maua lenei vaiaso, pe ua e ae atu foi i le amataga o lenei tausaga, ia ae fai mai le pule o le tou kamupani, ia o le a sii lou totogi e amata lenei tausaga, viia le Atua, o faamanuiaga uma mai le Atua. Ae afai foi ua e alu atu o na e tumau lava lou totogi ae na e galue malosi i le la tausaga, fai mai le tala a le Tusi Paia, aua ne i outou faavaivai e faia mea lelei, ia outou tumau pea i galuega lelei. A, ina ia alualu i luma lo outou ola faaleagaga i o tatou tutumau, aua foi tatou te savavali i le faatuatua, ae le o le tino mai o mea. Taitaiina foi tatou e le agaga o le Atua ma le tatou folauga. Amen. Talitonu ia te outou foi o lo o faapea ona fanau a le Atua, taitaia e le agaga o le Atua, pei ona tatou talanoa i le vaiaso lea na tea nei, i le agaga o le Atua e faapea ona taitaiina la outou folauga, ia, ma lau savaliga ina ia mafai ona sao ma tonu le tatou savaliga, ae o le taula o mea uma, o le tatou maua lea o le ola e faavavau e ala iā Iesu Keriso. Po o fea lava le itu tatou te tapuai ai, o fea foi le tovine o lo o e galue ai, po o le a lava le ekalesia. Yes, o le a lava le ekalesia o lo o e galue ai, aua ne i e misia, o Iesu le mafuaaga e ala ai ona e alu i le lotu. E te le i alu i le lotu ona o ni polokalame, e te le i alu i le lotu ona o ni mea fai, e te le i alu i le lotu foi ona o le lotu sa lolotu ai ou matua, po o se, aua ne i e alu i, a foi, i se lotu ona o mafuaaga na, faapea leaga o le lotu lava lea na lolotu mai lo matou tamā, ona sa, o matou aiga atoa na matou lolotu mai ai. Tusa lava pe na lolotu ai lau vaega lena, aua ne i avea lena ma mafuaaga e te alu ai i le lotu. A, a ia e alu i le lotu ona e te alu i te saili ma e alu i te tapuai iā Iesu Keriso, o ia na faia le faaolataga mo oe. E le i maliu le Ekalesia mo oe. E le i maliu le tou, le a foi, ia le tou talitonuga. Amen. E le i maliu se isi o le EFKS mo au, e le i maliu se isi mo le Katoliko mo au, e le i maliu foi se isi mai le Ekalesia Mamona, po o le Ekalesia Aso Fitu, po o le a lava le Ekalesia Worship Centre, AOG, leai ma se isi na maliu mo au. So e le o le talitonuga la na e te lotu ai, ae o Iesu le auga, o ia lea o le tumutumuga o mea uma. Amen. Hallelujah. Have some smile. Amen. Hallelujah. I lenei taeao, ae le i alu loa le tatou polokalame, ou te fia aapa e mai se faamalosi mo i latou o lo o faapea ona fai paaga foi i le KLM, momoli atu le viia le Atua mo outou faapea ona lagolago mai le polokalame nei e ala i a outou foai, ia ma fesoasoani foi ia, i lau nei pitolaau ma lau galuega o lo o faapea ona faia e ala foi lea i le taulogologo pea i le upu a le Atua. O le masina fou, yes, few weeks I think, mo le vaiaso vaiaso na tua atu, toe amata loa lea o tatou Bible studies, a, tatou aoga Tusi Paia e pei ona masani ai i le aso Lua ma aso Tofi, ia faatasi foi ma tatou sauniga lotu i le Aso Sa. A faapea foi ona toe faagasolo polokalame masani e pei ona i ai o le tausaga, ia ua umi foi lava stretch o ka maso o le a toe oso maso talu ai le stretch soo. A le tapenapena tatou polokalame aua foi ia lena vaitau ia pe a i le lua vaiaso pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le faamalosi mo le tatou taulaga ma sefuluai, ia, po o fea foi le mea o e faitaulaga ai. Fai mai le tusi a 2 Roma e 8, a 2 Korinito e 8 lona fuaiupu 12, fai mai, auā afai ua i ai le loto fiafia, e tali leleia lea, e tusa ma mea ua iā te ia, ae le tusa ma mea e le o iā te ia. Amen. Auā ou te lē manao ina ia mapu nisi, ae lailoa outou, ae fai faatatau, ina ia fesoasoani lo outou tamaoaiga i lo latou matitiva i nei ona po, ma ia fesoasoani lo latou tamaoaiga i lo outou matitiva i se aso, ina ia fai faatatau pei ona tusia. O le na i ai mea e tele, e leai sana mea ua toe. O le na i ai mea e itiiti, e leai se mea ua mativa ai o ia. E ala ona ou aumaia ia nisi o faitau ia fai mai ua e tupu le faatuatua i le taulogologo. O le faia foi o le tulaga e ala ona ou aumai e avea ma, ma Afioga Paia a le Atua i sefuluai ma taulaga, ona o le mea o la e te foai. Ae i le context o le tusi, i so o se vaega lava o e foai ai, po o se meaalofa e te faia i se isi, fai mai aua ne i mativa lou uso pe aua foi ne i e mativa. A oo ina e vaai atu o la e leai se suka a le tou tuaoi, fesoasoani oe e ave i ai le suka. A, afai o la e, e leai se maumaga a le tou a, a le a le tou tuaoi, ave ai nai kalo na e ova, na e pala ngā kalo i tua o lou fale, ae me le ave ai ngā kalo e fai se saka sikoiga ngai tou tuaoi. Amen. Ae afai ke laku e vaku le kalo, ae ngai leai sau i'a, a, ia ngai laku le oe ma le kalo, a la e foi e fagota le ngā aiga, aumai e le ngā aiga le i'a iā oe ia, koe vaai le mānaia, vaku lau kalo ai le lako i'a, aumai le lako i'a ai ai lau kalo. Amen. Tusa o la e a, o le, o, o, o na e tau faamatala mai e Paulo, o na e, o la e matitiva oe i le, i le talo, fesoasoani oe i au talo i o. O le mativa oe i mea tau i'a, fesoasoani mai oe iā. E aumai a latou ia, ina ia, ina ia, ina ia faamanuia le Atua, e, e faapena le tino o Keriso. E fesoasoani le tasi i le tasi. Amen. A oo nei na e vaai atuga o laua, you know, i, i, i le a foi. O laua mativa lou uso a Kerisiano, laku le loku leai se vai, se aua e taumafai e, e a foi ngone, ae laku leai se vai, alu ai se aso faatau mai se vai mai, brother, I bless you with this shoes. Faamanuia le Atua, avatu se vai ia ma oe. Ma tatou foi ia ia talia, a, i isi taimi e bless atu tatou e tagata o la ua foai atu e le Atua ni se vai. Me, e se, nena aua le popole, aua le popole, aua le popole o le tele ia o ou se vai la le fale, ia a tele ngai le niu se vai o se ea. A, taumafai e faamaualalo o tatou loto ma talia se faamanuiaga ua avatu e le Atua. O tatou, e lelei tatou i le afoiga o le mea, i le, i le, i le, i le, i le, i le lima foai, ae pei e faalelelei tele tatou i le mea lea o le receive. Ua tou vaai i le Tusi Paia, o le tele o taimi you receive your healing. Tatou te talia le faamalologa, tatou te talia manuia. Ia e iloa la, le, pe faafefea ona talia manuia. Faamaualalo lou loto, talia manuia. Amen. A ua alu atu se tagata faamanuia atu oe, uso, lau $20 le fai sau lunch. Amen. Faamanuia i ai, faafetai i le Atua lena tupe o avatu, you know. Ae aua e te taumafai se, leai, fa se aua le popole, se ave lau $20. A o koga o lou loto la i nei, se aua le toe avea lau $20. Ah, a ia faapea e tilotilo i itu na. Ah, ia faapea ona e maua le agaga. Tusa lava foi pe po o le a lava se vaega e te alu atu o la e te vaai e le, la e misi i le isi uso a tagata, o le manaia ia o se faamanuiaga ae e foai nei. Ke iloa le faamanuiaga o le foai, ke faalogo atu i lou loto, fai mai le tala a le Tusi Paia, e tali leleia pe a faia ma le loto fiafia. So o se mea lava e te fai, a iloa lou ua le fiafia lou loto, aua le faia aua e maimau. Aua le faia aua e maimau. Fai mai la ia o le tusi na le 2 Korinito na i luma ifo e 9, fai mai, a o lau lenei e fai atu, o le ua itiiti ana saito e lulu, e itiiti foi ana e selesele mai, a o le ua tele ana e lulu, e tele foi ana e selesele mai. Amen. E tele le seleselega a le $10 i no le, nai lo le seleselega a le $2. Amen. E tele le seleselega e, e, e le tutusa uma, e, e tonu le faamasinoga a le Atua. E le faapea e te ave le $2 ae e te expect ina le harvest o le a? O le $1000. Ah, leai o la lava e aumai le Tusi Paia le fua e fua ai le manuia e tusa ma le mea la e fiafia ai lou loto. Fai mai laia, ia taitoatasi ma foai e pei ona filifili i lona loto, aua ma le tiga, aua foi ma le faatauanauina, auā e alofa le Atua i le ua foai ma le loto malie. E mafai foi e le Atua ona faafaula'i ia te outou o mea alofa uma, o lo o faalavaina i aso uma, o mea uma ia te outou i mea uma lava, ina ia faula'i ia te outou o galuega lelei uma. So o se taimi lava e te vaaia ai le upu foai i totonu o le Tusi Paia, e te vaaia foi le provision a le Atua i lalo ifo. Leaga o le, o le, o le, o le, o le tagata foai, o le tagata lena na te iloa le galuega, le e, e, e malamalama i le principle a le Atua, e foai ona e maua lea. I le lalolagi, matua keu au tupe le bank ina ia tele. I le Atua, e foai i le afo, i lona Malo, i pe foai foi i tagata ua, you know, taitaiina oe e le Agaga o le Atua, aua foi ke kau na o le alu na o lou alu a foai solo ou tupe, aua e alu alu lava maimau ou tupe le ave i mea e le tatau ona foai ai. Right? A ia taitaiina oe e le Agaga o le Atua le mea e fiafia ai lou loto. Ia ona e foai loa laia e tusa ma le fiafiaga la i lou loto. Amen. Ia ona le a le tulaga o lau ekalesia, o mea ua e faia lenei vaiaso, mo i latou foi ua faapea ona foai mai, ua receive foi le tatou polokalame, fai le tatalo faapitoa mo lau taulaga. Le Atua, viia la ua fia i taulaga a lau fanau, sa faapea ona foai ma faamanuia foi o matou loto, faamanuia foi le galuega nei i paaga uma lava a le KLM, le gata i tulaga tau tupe, o i latou foi ua foaia o latou taimi e tatalo ai ma manatua mai foi Tama, faamanuia ia te i latou i o latou taimi, ia faapea ona e faaaogaina o latou taimi i le tele o aso o lo latou ola e taitaia ai i latou e lou Agaga. Faamanuia foi Tama ia te i latou o e na foai, e tusa ma lo latou foai i mea na ia te i latou. Faamanuia ia e faapea ona e multiplyina Tama, fa, ia faateleina o latou oloa e tusa ma faula'i o lou alofa tunoa e ala iā Iesu Keriso. Faamanuia i taulaga ua latou foai, faafoi le viiga i lau afio, ona o le suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia. Viia le Atua. Talitonu na ua tonu foi po ua sao foi le adjusting o lou loto ia i le faiga o lau taulaga i lenei foi vaiaso, ia faafetai foi. Viia le Atua. Amen. O le talatalanoa i le Afioga Paia a le Atua i lenei vaiaso. Ou te toe, o le vaiaso lea na tea nei na ou talanoa ai i le taitaiga a le Agaga. Atonu o se vaega muamua sa ou talatalanoa ai. Ae i le vaiaso lenei, ia, e tele nisi o vaega e ao ona tatou talatalanoa i lena mataupu. Ou te iloa, sau se taimi o i luma i le tatou Bible study ona oo laia e toe faamanino nisi o tulaga e ala i le taitaiga a le Agaga o le Atua. A o lenei aso, ua faapea ona mamafa foi ia po o se mea o lo o i lou loto i lenei taimi, o le time of refreshing, ia, ae le i amataina le tatou tausaga ma le tatou Bible studies ia ma nisi o aoaoga, ua toe manao e toe refresh ia pe toe faafou ia le gata o lou mafaufau, o lou agaga, ae o lau vaai i le Afioga Paia a le Atua. Amen. E se i toe faafou le tatou vaai i le Afioga Paia a le Atua, e le gata i lea o le tatou savaliga. So time of refreshing, ia po o le faafouina o le tatou savaliga. Ona e le tatou savaliga, e tele ia lape ia ma tulaga o le tatou folauga sa i ai. Tele nisi o vaega sa faapea ona leai se isi o tatou na sao ma tonu lana savaliga i nai aso ua mavae, o le taimi foi o fiafiaga, o upu, o tala, ae le gata i lea o le tatou savaliga faaleagaga e le i atoatoa lo tatou faatinoina. Amen. Ae aua ne i galo ia te i tatou, faafetai i le Atua o lo o faapea ona i ai lona alofa tunoa. Amen. Le alofa tunoa. Le alofa tunoa la lena, lea la ou te toe faamanatu ai i le taeao lenei, ia le tatou savaliga, ia aua ne i toe suia lau, ia lau, lau Facebook, ae le gata i lea, share atu foi, avea o se faamanuiaga le gata i au uo o aiga, ae fai o le tatou misiona faatasi i lenei foi Aso Sa, ia lo tatou toe faafouina o le tatou savaliga. Ae e le i alu le tatou savaliga, ou te iloa na ou talanoa i vaega ia muamua, o le a ou toe toe faaalia atuga nisi o vaega ia i le tagata lea la ou talanoa e toe refresh le tagata lea, avatu nai ata ia i luga e fai ma faataitaiga le tatou savaliga. Atonu mo i latou e latou te le i ai i Bible study i le tausaga lea na tea nei, o lea na ona ou toe pai lava e toe refresh mai oe ae le i alu le tatou aoaoga ia po o le tatou talatalanoaga foi i le Afioga Paia a le Atua i lou ola faafouina. I totonu o le 2 Korinito e 5 lona fuaiupu e 17 fai mai, o lenei, afai o iā Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma. Amen. I le ata o lou tuuina atua, ina ua faia e le Atua le tagata e tolu vaega na ia faia ai. Na ia faia o le tino, o le mafaufau or a soul, ma le spirit, ma le agaga o le tagata. I le faiga e le Atua o le foafoaga i le amataga, na muamua fai e le Atua mo mea o laau, le lalolagi o laau, o le mea e fai le tino, o le mea fai tino, from earth. O lona uiga, na muamua fai e le Atua le tino. Ona o le lalolagi lenei, o le lalolagi o le tino. O le laau, e leai sona soul. E leai se soul o le laau. Na fai la e le Atua le lalolagi o laau o mea fai tino, e fai lona tino, na fai mai le palapala. Ina ua faia e le Atua le, la, le lalolagi o laau, maea na faia e le Atua le lalolagi o laau, lona lua, na faia e le Atua le lalolagi o, o manu, animals. O le animals, e fai lona tino, toe fai lona soul, e fai lona mafaufau. Ona la o le, o le manu, o le, o le, o le faiga e le Atua, o le mea muamua na fai, o le mea faitino, na o laau e leai se soul. I le lona lua o le foafoaga a le Atua, o le lalolagi o manu, ia, ma, a, na ia faia ai le soul, ia, o le, o, o le tino la, e i ai lona soul, e i ai lona mafaufau. Amen. Mea na e te vaai nei, so o se tagata lava e i ai se taifau, e alu atu loa i le fale, momoe mai le taifau ma tātā mai le siusiu aisea, o ua fiafia lava le a, te iloa ai o la ua fiafia le taifau ua alu atu lana owner, ia pe ua alu atu foi le tagata ma lana meaai. Ah, ona o le a, e i ai le mafaufau o le taifau. Ah. Ae tumutumu, ae fai le tumutumuga o le foafoaga a le Atua, o le faiga lea e le Atua o le tagata. Ina ua fai e le Atua le tagata o le tumutumuga, e le tutusa ma manu. O le o manu na fetalai le Atua ona i ai lea, a o le tagata na faua e le Atua i ona aao. Fai mai na ia fai le tagata mai le palapala. Pei lava o le laau, o le mea faitino, Pei foi o manu, na faia e le Atua. A o lona eseesega, na faia e le Atua le tagata mai le palapala, ona ia manava lea i ai o lona agaga po o le manava ola. Ona, ona i ai lea o le mea tau o le agaga i totonu o le tagata. Amen. O le ata la lenā lea ou te ua ou avatua i luga, ina ia mafai ona e vaai mai ai i le toe refreshinga po o lou taumafai e toe vali atu le tagata lea, e toe faafou le lua mafutaga ma le Atua, ma ia e toe vaai e le i amatalia le tatou folauga i lenei tausaga, ia e iloa po o ai oe. Ia e iloa muamua po o ai oe. Ah. Po o le tagata. E le i suia la oe, pe le i suia afai na e faa, afai na e talia Iesu o la e, e te lapoa, se i tulou. A, afai na e talia le Atua o la e te lapoa, e uma ifo lava na e talia Iesu, o la lava e te lapoa. E le faapea e uma ifo ona e talia Iesu, ona e paee ai loa laia. No. A, afai foi na e talia Iesu o la e te paee, e uma lava ona e talia Iesu, o la lava e tumau oe i le paee, pei o lau tama gale lagu mea maka aku. A, e tumau lava lona tino, e le suia. A, o le tagata la lenā, o le tino. O le tagata na fai mai le palapala. A, o lou soul, po o le vaega lea, lea e i ai lou personality, lea e fai ai au, au filifiliga fai. Afai na e, o oe o le tagata e te le iloa fai le numera, afai o le fitu faaopoopo le valu, e te le iloa po o le a le tali. Po o le valu faaopoopo le valu, e te le iloa po o le a le tali. Afai o oe o se tagata e te le malamalama i mea tau numera, a, i lou soul, a oo lava ina e talia Iesu, e uma ifo lava, e te le iloa lava po o le a le tali o le a. Valu faaopoopo le valu, e te le iloa lava e 16 le tali. Tusa, i le taimi muamua ae te le i taliaina Iesu, e te le iloa po o le a le tali o le ono, o le valu faaopoopo le valu. A uma ona e talia Iesu, e tumau lava lou le iloa o le tali, o le valu faaopoopo le valu. E le suia foi la le soul i le taimi e te fanau fouina ai. Te fanau fouina lava, ae le suia lava la, e le suia lou tino, e le suia foi lou soul. Ae tasi lava la le tagata e sui na o lou agaga. Pei ona ou avatua i le ata, o lou agaga la lenā o lea ua fanau fouina, a brand new man, a new man in Christ. Le talanoa ai le fuaiupu na i luga, o lenei, afai o iā Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai faauta, ua faafouina mea uma. O la e talanoa i le agaga o le tagata, le tagata lea na faia i le faatusa o le Atua. The spirit man. Mea la lenā a oo loa na fai mai le tala a le Tusi Paia, le Tusi a Iakopo, a oo ina oti le tagata, e foi le palapala, e foi le tino, le body, lea na ou fai atu o le body o le mea na fai mai le palapala, e foi la lea, le body i le, i le palapala ona o i ina na fau mai ai le Atua, ae foi le agaga po o le spirit na e te vaai mai ai, e foi i le Atua, ona o lea na fai mai le Tusi Paia, na ia manava i le manava ola, e toe foi la le manava ola lena, po o le agaga o le Atua. E toe foi la le tagata na i le Atua. Le tagata la lena, lea la a tatou taumafai e talatalanoa, a oo na e malamalama, ua o le isi vaega lea, ua tele na confuse ai le tatou ola faaleagaga, ona e le o iloa e tagata po o le a le agaga, o le a lona loto, a o ai foi ia. But once you understand i le vaevaeina o lou tagata ma lou tagata fou ia Keriso, o le faigofie, e te le toe confuse. Ona foi, a oo foi ina talanoa le Atua, ia e iloa po o ai la e talanoa ai, o la e talanoa le Atua, o fai mai le tala a Iesu, o le Atua, o ia o le agaga. Mo i latou o e tapuai ia te ia, tapuai i le agaga ma le faamaoni. O fea la le agaga o le tagata? Na i totonu o le vaega lena na ua avatu i ina, o le tagata la lena e tapuai i le Atua. Amen. Haleluia. I le feagaiga tuai, sa oti le tagata lea na te vaai mai ai i lau kama, ia, ai ke vaai mai lau kama nga le ua i lalo lou lima, le liga lea. O le tagata la lena na oti. Ina ua alu ese le agaga o le Atua mai lea, mai le, mai le agaga o le tagata. Ina ua alu ese le agaga o le Atua, ona oti faaleagaga lea o le tagata, die spiritually. Ah, ona oti ai lea o le tagata. Ina ua sau Iesu ma ua maliu, o le taimi lava e te talia ai ia Iesu, ah, o i ina loa o le a toe fanau i lou agaga. Le agaga na e te vaai fuai mai le, o mea uma foi mai le Atua ia, ua uma ona faaleleia e ia o tatou ia te, ia te ia talu Iesu Keriso, ua tuuina mai foi ia te i matou le galuega o le leleiga. Ou te manao ia te oe faailoa, o le tagata le te vaai mai ai po o lou agaga lea, na ua e vaai mai ai, o le tagata lena o la e lelei ma le Atua. That's the person o la e lelei la ua ma le Atua, o le agaga. O lou soul ma lou body, e le o lelei ma le Atua. O la e nofo le agasala i lou tino. Tala a Paulo, o la e nofo ai le agasala. O le tuuinanauga o le tino, o le agasala. The nature of flesh is sin. Ah, o la la i ai, totonu i ina le agasala, o la i le tino le agasala. O lou mafaufau, po o lou loto, ua faia se ata e faafaigofie e vali atu ai le, ia le soul o le tagata. O le soul o le tagata, e pei o i e i ai le kī. O le kī lea na te a, fesootaia le agaga ma le tino. Nei le ata na ua e vaai mai ai. O le kī lea na te fesootaia le agaga o le tagata ma lona tino. O le a lava la le mea e manao ai le agaga o le, po o le, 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 le tagata fou ia Keriso. Afai o la e manao le tagata fou ia Keriso ina ia mafai le, le, le ona o le tagata la i totonu o le tagata la e fafaga i le upu o le Atua, o le tagata o la e i ai le agaga o le Atua, o i ina la la i ai le mana po o le power, ia po o le mana lea o le Atua la e galue, e laveaia le tagata. Ah. Ae ona o le soul o ia e faia le filifiliga, o lea la e nofo i i, o ia la le i ai le kī o le talia ma le lē talia o le upu. O le mea la na i ai lea, le talitonu ma le lē talitonu, o la e nofo la lea le tatou mafaufau. Ma le kī lena. O le, o, o le a lava la le mea, le, le, le upu e, e te faalogo mai ia Kevin ae faamalosi atu ai oe, o la ua fafaga lou agaga. Ae te vaai mai, ua tupu lou faatuatua, o la ua tupu lou agaga. Ae a oo na pasi atu i lou mafaufau, e vaku i lou mafaufau, fika ifoga i lou mafaufau, o le faatuatua lea e talanoa atu ai Kevin, faatuatua i le Atua ina ia maua mai se a, ia maua lou malologa. Amen. O la la ua i ai la lou faatuatua i, i le itu o lou agaga. Ae pasi atu i lou mafaufau, o la i ai le mea tau o le faalogona a le tino, lau kamalagu mea maka gale a, po o lou tino, o la e kiga se vaega o lou tino. O la la ua i ai le mea tau o le leo o le tiga, a la foi ua i ai ma le leo o le upu a le Atua. Amen. O le agaga la, ia po o le agaga o le Atua la ua talanoa atu o le faamalologa o le tagata fou lea o ia Keriso, o ia lea i ai le malologa o le tagata, ae pasi atu i le a? I le, i le tino, o la e kiga lou vae. O lea la ua feteenai le, le leo o le tino ma le leo o le agaga. O le mafaufau la e la i le ogatotonu, o ia la lea la a filifili po o fea le itu e alu i ai. Amen. O le tele la o taimi i le savaliga faaleagaga o Kerisiano, o le tele o taimi e latou te savavali i le faalogona. They walk by feelings. Ona foi la a oo na le make sense foi le mafaufau pe tuu mai le soul o le tagata e fetuunai atuga i le tagata e le talafeagai lona mafaufau, po o le a lava le, le upu a le Atua ma le faatuatua o la e galue atu ai le agaga o le Atua, e le mafai lava ona maua se malologa i le tino, leaga la e vili mau lava e lou soul, o la e le o talitonu ai lou mafaufau, leaga e le make sense i lou mafaufau. O le mea la lena e ala ai ona fai mai le tala a Paulo, e fai mai e a? Ia faafouina o tatou mafaufau. Le tagata lea e nofo ma le ki, sui le a? Le faiga o lou mafaufau. Ia e tatala le a? Tatala le, le ki lena ina ia mafai ona sao mai le mana la e galue mai ai le agaga o le Atua mai totonu o lou agaga, ia oo mai ia manuia ai lou tino. Amen. O le, e ala ona ou taua, manatua fai mai le tala a le Tusi Paia, o le tino o le tagata o le malumalu o le Atua. Amen. I totonu o le fale fetāfa'i, e tolu vaega. Tolu vaega o le fale fetāfa'i. O fafo o le a, le taimi le alu atu ai, le outer court le, le o atu i tagata i totonu, o inā le fasi ai manu, a, e faatusa i lou tino, le pito i fafo. Ona alu atu lea i totonu o le isi potu na e faaigoa o le potu o le paia, a, o the holy, a, the holy room, a, o la e la e te alu atu, o inā na i lou soul. O le vaega lona lua lena. Ma totonu loa le a, o le poto o la i ai le Atua, the Holy of Holies, la, o inā la i ai le agaga o le Atua, o inā la le i ai, tusa o na e faatusa inā oe o le tagata, e tolu foi vaega o le tagata. Mea na e ala ai na fai mai le Tusi Paia o le tagata, o ia o le malumalu o le Atua. Aisea? I totonu ia te oe, ua le o toe i ai se fale fekafai po o se isi malumalu, o lea ua nofo le Atua ia te oe. O lou tagata i fafo, o lou soul, faatasi ai ma le agaga o le Atua la i totonu. Amen. O la la e galue mai le agaga o le Atua i totonu ia te oe, e taumafai e a? E fai se suiga i lou olaga i lenei tausaga. Fai se, se, se a foi, ia mafai ona, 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 ona talanoa mai le Atua ia te oe a e lagona. O le tagata la la i totonu, le tagata na le agaga, o le tagata lena na te lagona le Atua. E le lagona e le tagata le i fafo, e te le faalogona le Atua i lau tama lanu mea maka lena. E te le lagona la le Atua i taliga nei. Amen. Ae ona o le tagata la i totonu, o ia lena o la i ai le mana ma o la e galue ai le agaga, a oo la ina, ina faataga e le mafaufau le galue mai o le agaga pe a faafouina le mafaufau i le upu a le Atua. Amen. Ona mafai laia ona oo le manuia ma le mana o le Atua i le tino. Ma suia ai i tatou ma maua ai lou malologa. O le a lava lea, le upu a le Atua la e nofo i lou agaga, ae a oo ina le talitonu lou mafaufau e te malolo, e ala i le faamalologa a le Atua, e le sao mai lava, e le penefiki la lou mafaufau, pe penefiki lou tino. Pe penefiki la lava le vaega e te, e te faia, e le oo i ai le mana o le Atua, pe afai ua ua tatou you know, le taliaina le galue mai o le agaga o le Atua. E i ai se tasi o, you know, o fuaiupu, tatou toe foi mai le tatou ata, se i tatou atu i le, i le Afioga Paia a le Atua. A na ua e vaai i le ata na ou taumafai e valivali atu. Ah, amen. Se i ou toe alu atu le tatou fuaiupu. Ah, fai mai le, le tusi lea, Salamo. Tatou o le Salamo. O le Salamo o lona mataupu. Amen. Hallelujah. Salamo o lona mataupu e 78. Fuaiupu e 41. Hallelujah. Fai mai le, le talanoa, o le Salamo le 78, na tusia le Salamo lea e fai ma faamanatu i fanau ma augatupulaga laiti a Isaraelu. Na, na, na mafua ona tusia le Salamo lea, e fai ma faamanatu ia te i latou, ina ia o latou aoaoina mai mea sesē na fai e o latou matua, ia aua ne i o latou faia, ia o latou iloa po o a mea na feiola ai o latou augatamā i le, a, i le, po o augatamā o latou tamā, a, tuaa, ina ia aua ne i o latou faia, o le mafuaaga lena na tusia ai le Salamo lea. Ina ia mafai ona iloa e fanau iti le mea na sese ai o latou matua, ina ia aua ne i o latou faia. O le tasi lea o vaega na sese ai tagata nei, lea na taua e le Afioga Paia lea e tufa mai, na latou toe tofotofo lava i le Atua ma latou faaonoono i le paia o Isaraelu, fai mai, And time and again they turned back and tempted God, provoking and incensing the Holy One of Israel. Manaia le New King James Version, fai mai, Yes, again and again they tempted God and limited the Holy One of Israel. Ah, for mai they limit God, for mai no latou faatapulaaina le Atua, ua latou faagataina le galue o le Atua. O lana fia galue mai le Atua, a ua le mafai na galue le Atua, ua faagata e le tagata nei le galue o le Atua. It's a really nice psalm pe a e faitaua atoa. Fai mai na oo le taimi o taua, o tagata ua uma ona aoaoina e tau le taua, ae o atu le taua, ae ina ua sau le fili, ua toe, ua toe tuu i lalo a latou auupega, ae agi. Tusa e le o fia tau, po o tagata ua, e, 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 a foi le mea, ua uma ona aoaoina ae fai atu le galuega e fai ae le faia. O tagata ia le talitonu, o tagata loto vaivai, po o tagata le talitonu i le Atua. Ua leva na uma na fai le Atua o Kanana o latou e o i Kanana, ae ina ua o atu ia mo mea o spy foi ia e toa 12, ae o atu toe foi mai ma le tala faanoanoa, na le talitonu ai lava le toatele. Tusa o lea na ave ai e le Atua le tala ma le mautinoa o latou e o i totonu, latou te le i maua ona o le a? Loto vaivai. Po ua latou le maua, ua latou taofia le Atua, o lana manao le Atua e galue latou te faia se mea, se mea sili mo latou, na faagata e, e, e tagata nei le galue o le agaga o le Atua. E faapena foi la tatou. I lou taumafai e talatalanoa atu le mafuaaga ua ala ai ona ou avatua ia le ata lea na le ata lea na ou avatua i toe foi atu le tatou ata lena. Amen. O lea na ua leva na fia galue mai le agaga o le Atua la e, la e galue i totonu o lou tagata lilo. Ae ona o le tagata le lou mafaufau tuai le te nofo ma oe, o totonu la o lou mafaufau, o ina le nofo ai lau aganuu. Right? O ina le nofo ai le tu ma le aga faa-Samoa. O ina le nofo ai le, le a foi, le tu ma le aga a le tou aiga. O na la e nofo ai mea na tutupu i lou tuanai. O mea uma lava na tutupu i lou ola, o mea na e tiga ai, o mea uma lava o faafitauli, o la e nofo uma i lou soul. Ah, o la e malamalama, o mea na tutupu i lou olaga, o lea la ua avea ma, ma ua avea ai oe ma tagata na e, na i ai i le taimi lenei. Toatele nisi o tagata fai mai, you know, a oo nei, you know, tagata foi e faatupu faalavelave, e, e fai a latou tala, e, e fai tatala, ah, ia, ua, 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 ua tele na acceptinga e tatou le tagata foi lele sau a fai mai, ia, you know, I always this way. Ah, tou te iloa ko ke le koe masani ai au kala, o au a lea, o au kala ia e faapea au ia. Ke ofo kou le masani. You know what, au koe whai ngā kala. Sui. Nā ko ke le koe fia masani ngā mea o le whai kala. Amen. Sui lo mafaufau. You didn't born that way. You became that way. Mafua ona e whaitala, ona na e ola i futonu o le siosiomaga whaitala. O le mea foi la na ala ai na faitala le tagata. Leaga foi lana ola ifo totonu fai kala i faalogo i kala i ma i ma i. O le mafuaaga lena e ala ai ona faitala. Ana e ola i totonu o siosiomaga o tagata e ola paia, e ke ola ai foi e paia lou olaga i se a? Leaga la e te a? Te vaai o tuga o la e feola paia tagata. So, e le o faapea la ua na, na e fanau mai na e faapena. No, na mafua ona avea oe ma tagata faapena ona o le siosiomaga na e ola ifo ai. Afai na e ola ifo e negative ia mafaufauga o tagata na no, no outou mafuta mai, e te ola ifo e negative lou mafaufau. Afai na e ola ifoga e corrupt lalo o tagata na e galue ai, e corrupt foi lou mafaufau. Aisea? Leaga o le siosiomaga na e ola ifo ai. Ah, ona o le siosiomaga na e ola. O lou soul la, o ia na, na e stoaina uma lava mea uma lena. Ha, o le tagata la lena, le tagata le, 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 le tagata i fafo ia po o lou mafaufau, o ina le e o filifiliga fai. O le tele lava o taimi e te toe vaai ai i le tagata na oso le tiga o lou loto, e mafua mai, leaga o lou soul, o la lava e manua lou soul. E le i toe faafouina. Le tagata la lena, la e manao le Tusi Paia, la e talanoa mai, mai faafou le mafaufau lena. A o le agaga o le Atua, o la i totonu o lou tagata fou. Le tagata la lea, lea, lea foi, le, le agaga lea i totonu, o la e galue mai ai le agaga o le Atua. Amen. O le, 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 o le fesili lea ou te taumafai po o se ata lea e tau avatu iā tatou, o le a le tele o le mana o le Atua la e galue mai totonu? le a se tele o se mana o e faatagaina po o e faatagaina ona, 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 ona flow from your spirit into your body. Amen. O le a le tele o lau faatagana na e faataga ai le Atua, ona fai mai le tala a le Tusi Paia, they limit God. Fai mai ua latou taofia le Atua po ua latou faatapulaaina le galue mai o le Atua. O la le galue mai le Atua i totonu o lou agaga, taumafai e mai fafo le faauuga ma sau le ola mai totonu ia te oe, a ona o la e taofi, o la e matuai loka lava i lou soul, ona o mea na tutupu, o lou loto tiga, o lou faamaualuga, o mea na tutupu i lou olaga, o lou le, o la e nofo uma i lou, o lea la e loka le tama lena. Ona, ona nofonofo lea o le tino i fafo, o la la e pologa le tino. Matuai pologa le tino i fafo, ona o lou soul. E le o a, e faafouina le mafaufau. Ona oo ai lea i le ituaiga ata lea, o la e tiga ona, o la ua loka mau. A, le ata lena e fesoasoani ia te i tatou. O lou agaga, lea na valaau i le Atua Abba Father, ua i ai le, le relationship o lou agaga ma le Atua. O lou soul lea, lea e nofo nei i le taimi lenei, o lea la ua loka e lou soul, o lea la ua valaau lou tino, I'm sick. My body, you know, it hurts. Ah, I'm dying. O la la e valaau le tino, you know, o au le la oti, ia po o lea ou te mai, o mea uma lava, o lea ou te mativa. O la la e tutupu uma i, lou, i, le, i, i le lalolagi o lou tino. A o lenei e nofo lou soul, ma tapuni le upu a le Atua lea e pasi atu e lou agaga, po o le mana lea e galue atu ai le agaga o le Atua. Ua, ua tatou faatapulaaina, or we limit God. Ua tatou faatapulaaina le galue mai o le Atua. O la e fia galue mai le Atua, a la e poloka e tatou. O la e poloka e tatou, ona o tatou mafaufauga tuai. Amen. O le tele ia o vaega i lo tatou ola mo lo tatou soifua, e, e, ua leva ona, ona tatau ona tatalo, o le tiga o tatou loto. O mea uma nei, these are different noises, o mea o lea ua tutupu i le tatou a, ua avea ai o tatou soul ma tatou mafaufau, ua tatou faapea ifo lava tatou, o le saoga lea o le olaga. Pa ou te faamanatu ia te oe, o lo o i ai lou agaga o lo o galue mai ai, o lo o galue malosi mai ai le agaga o le Atua, ina ia e maua le a? Le manuia o le Atua. O lea la ua leva ona faaolaina lou agaga, ae le i faafouina lava lou mafaufau. Mea na na ala ai ona toe aapa Peteru ma toe faamanatu i le Ekalesia, ia, o outou ua nau fanau fouina, viia le Atua ua fanau tou agaga, ae manaomia la le a? Le toe faafouina o le mafaufau. Renew your mind. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of the mind, the soul. Le mafaufau o le tagata, ia toe faafouina. Amen. A oo la na toe faafou lou mafaufau, o le matagofie ia, o le galue atu o le agaga o le Atua, a la e kakala e lou mafaufau le galue, la e faataga atu e lou mafaufau le galue mai o le agaga o le Atua. Alu atu laia o le mana mai le agaga o le Atua, alu atu oo mamā, ma maua ai e lou tino le malologa. Aisea? O la e faataga atu e a? O la ua o faatasi lou faatuatuaga i le Atua ma le galue atu o Lona Agaga. Amen. O fanau a le Atua e taitaia e le tagata le i totonu. E le taitaia e le tagata le i fafo, po o le tagata le tu atu i le ogatotonu. E taitaia e le a? E le tagata na ua ou atua, your spirit. The sons of God, you know, o fanau a le Atua, e taitaia i latou e le agaga o le Atua. Na o le tagata la i totonu e taitaia e le agaga o le Atua, e le o le tagata ia e lua i fafo. Tagata ia e lua i fafo, o tagata o le lalolagi lenei. O lea tatou te ola i le lalolagi nei i le tino e le pala pea. Oi le a, i le, i, i le tino e pala. E i le aso, e oti ai lau tama lagi mea maka gane. Ona toe foi lava laia o le tino mo le, ma, ma le agaga le manava na mai e le Atua e toe foi i le Atua, ae toe foi lava le a, le palapala i le mea na sau ai. Amen. O le mea la lena e ao ina o tatou toe, o te toe faamanatu atu ia te i tatou, ia ma toe faafouina lau vaai. Amen. Ia e toe manatu i le tagata taua le i totonu. Aua e te underestimate ina ona o le tala a le Tusi Paia fai mai e sili le malosi o le i totonu ia te au nai lo le i le lalolagi. Sili le malosi o le agaga lea. Amen. Le agaga lea ona o lea e galue mai ai le agaga o le Atua. Ua sau le agaga o le Atua ua nofo i lou agaga lea i totonu, ua ola ai lou agaga, la la e galue mai ai. Se, se tatou atu le tusi lea. Amen. Tusi a, a, ai fo, Efeso, a. Tatou toe foi mai la ia i Efeso e 3. Hallelujah. Efeso lona mataupu e 3, o lona fuaiupu e, e 20. Fai mai, Ia ia te ia o le na te mafaia ona faia o mea uma e faasilisili lava i mea tatou te ole atu ai ma mafaufau i ai, e tusa ma le mana o loo matuā galue i totonu ia te i tatou. Toatele ia o tagata latou te faia, latou te faalogologo i nisi, ia, I'm not saying they are wrong, faalogo lau tala, tele na ou faalogo laugaina faapea le fuaiupu lea o le Tusi Paia, a o lea o le a faitau atu pea, a. For my now, le King James Version, New King James Version, now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. O la e talitonu tagata e mafaia e le Atua mea uma. They all believe that. La e talitonu fai mai, o la lava e galue le agaga o le Atua, e mafaia e le Atua ona sui le a foi le mea lea, e mafaia e le Atua. Really? A le a la le mea ua le suia ai? Because people limit him. Tele o tagata latou te, o lo o i ai le tapuni, o lo o faapea ona tapuni ai e le tagata le faamanuiaga a le Atua. O lo o vilivili mau lava e le a, e le soul, le, le, le galue atu o le agaga o le Atua. E toatele la tagata latou te talitonu i le vaega muamua o le fuaiupu. Ae latou te le o iloa le uiga mulimuli o le vaega o le fuaiupu. La e fai mai le vaega mulimuli, fai mai, according to the power that works in us, e tusa ma le mana o lo o galue i totonu ia te i tatou. O ai le mana lena? Le mana na o le Atua la e galue mai le tagata i totonu. O le a lava le tele o le mana na e te, na e te faatagaina ona sau i fafo. Amen. E, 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 a foi, e, e tusa ma lou faatuatua. O le a lava le tele o lou faatuatua e te a, e te faatuatuaina ai le tagata na i totonu. Le galuega na e galue mai le tagata lea i totonu, pei o la e te faatuatuaina ia le talitonuga a le tino, pe te faatuatuaina le talitonuga a lou agaga. O le tagata fou la la i totonu, o lana meaai le ai le upu a le Atua. Le fai mai le tala a Iesu, e le o tagata uma fai mai e a, e le na o meaai e ola ai se tagata, a o afioga uma a le Atua e tulei mai, e fafaga ai la le tagata la i totonu. O le tagata la na i totonu, o la e talanoa ai le Tusi Paia, o le tagata na o le fafaga i le upu a le Atua, le tagata na i totonu, o la la e fafaga le tagata na i le upu a le Atua ma, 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 i, i, i taimi uma, a o lou tagata na i fafo, o la e fafaga i meaai o le tino. Amen. A o lou mafaufau o ma mafoi, le fai o filifiliga fau, o le tele o taimi, o le fafaga mea na i mea e te vaai i ai, o mea e te alu i le aoga, o le aoaoga ia e te alu ai i ke laku lua faaopoopo lua ua fa, o mea uma lena, o la e aoaoina ai lou soul. A oo la ina e latu foi i le olaga ua talitonuga faasaienitisi ma latou Big Bang Theory, o la ua talanoa mai na, le a, pe sa pa se mea lea ua mafua ai le foafoaga ma mea nei, o la la e aoaoina ai le soul o le tagata. Ona talitonu lava lea o le soul o le tagata, ona faia le foafoaga i le, i le, i le Big Bang Theory. Ah, ia, faia lena vaega faataitaiga. O la la ua talitonu ai lava le toatele o le au atheist ma, o la e talitonu i le vaega na ona na aoaoina ai o latou soul. Ah. Ina ua whanau la, ia, pea te ua whanau le agaga, ua whiu le agaga e kau whaamakala aku i lea, i le soul, leai, o, sa fetalai le Atua ona i ai lea. E whiu la le agaga e galue atu, e le talitonu ai le soul. E se hafa mai le soul, leai e le make sense. E make sense le theory a lea, le au Big Bang Theory ma le au science. Ah, e fai mai e make sense le lakou theory, ae le make sense le a? Le mea la e talanoa atu ai le agaga o le Atua. You see, o le agaga la o le Atua, o le agaga lea, o po o le agaga o oe, o le agaga lea na fanau i le upu a le Atua, from the incorruptible seed, the word. Ua outou manatua o Iesu, o ia o le upu. Amen, he is the spirit. Ah, he's the word. O fai mai o ia o le logou. O Iesu foi la, na faatusa e Iesu le tagata fanau fouina, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le upu agaga la i totonu o le Tusi Paia, na faaliliuina mai i le upu o lona uiga o le matagi, the wind, o le manava, po o le agaga. Sometimes o la e faaigoaina o le soul. Amen. I lona faaaogaina i totonu o le New King James. Ah, i totonu o le King James Version. O la e talanoa e faatusa o le, o le a? O le matagi, faatusa o le, o le upu ae tasi la e faaliu mai le matagi, faaliu mai le agaga, la e faaliu mai foi ma le a? Ah, ma le, ma le, ma le, ma, ma lou tagata i totonu. Ah, o, i, le, i, le, i le vaega la lena lea ou talanoa atu ai nei, o le, ia manatua le tala a Iesu lea na fai ia Nikotemo. Fai mai o le tagata whanau fouina e pei o le matagi. e te vaai atu i ona aafiaga, ae te le iloa po o fea le mea e sau ai. Faapena le tagata ua fanau fouina. Fetalaiga Iesu. Faatusa Iesu e se a? Ona o lou agaga, e, e, o, le, o le matagi, e, mo le silafia e tatou uma, o le matagi e, e dominate le a foi, le matagi. So o se mea lava i le, i le foafoaga lenei, e leai se isi e mafai ona taofia le matagi. Ua tou iloa le matagi e le mafai e le tagata ona taofia. E le mafai e le tagata so o se tagata ona taofia le a, le sau o le matagi. Faapena foi le agaga o le Atua. E le mafai e a, e se tagata ona taofia le galue o le agaga o le a, se mea o le fuafuaga nei, ona taofia le galue o le agaga o le Atua. E le mafai. Ah. Ae ona o lou soul, le, le free will po o le loto faitalia o le tagata le i le soul, o inā la, le kapugi e le tagata, le galue mai o le a, o le matagi. E i ai aafiaga. Ah, pe te vaai atu ngai le a, pe la e te tūtū ia whai ngai kei fafo ngai keimi e vaai fafo i laau ngai ngai. Ngai ke vaai atunga o ngai lue lue mai lau laau. O e vaai le matagi? No, a la e te vaai ona aafiaga. Po o le galue a le a, a le matagi. Faapena le tagata ua fanau fouina. Ea, e le mafai ona tatou vaai i ai, i le tagata la i totonu, ae mafai ona tatou vaai i a, i suiga. E mafai ona tatou vaai i ona aafiaga e sau mai totonu, po o le galue o lona mana la e sau mai totonu, e tafe mai la i totonu o le tagata la i totonu. Amen. O le a la le tele o lou faatagana na e te faatagaina ai le agaga o le Atua la e galue mai totonu ia te oe? Amen. Tāua ia o le agaga lenā na e, na e galue mai totonu ia te oe, ona ua faatapulaa. Pei ona toe fai mai la ia o le a foi, o le, o le, o le fuaiupu lenā le Niko, let's go back to the Samoan version. Fai mai, ia iā te ia o le na te mafaia ona faia o mea uma e faasilisili lava i mea tātou te ole atu ai ma mafaufau i ai, e tusa ma le mana o loo matuā galue i totonu iā te i tātou. O la i ai le mana la e galue, o la la e galue mai le mana i totonu o le agaga ona o inā la e fesootai ai le Atua. La la e galue mai totonu inā le agaga o le Atua. Ae peitai, o lea lava e le i faafouina o tatou mafaufau i le tino ina ia mafai ona tatou taliaina le a? Le molimau a le agaga o le Atua. O inā le molimau ai o tatou o fanau a le Atua, o la lava la e a? E galue mai le agaga o le Atua. I le taimi lenei, o fanau a le Atua, e le toe taitaiina la i tatou e le tino, o lau kama lanumeamaka lagani. Ua taitaiina i tatou e le a? E le agaga. O fea lava la le mea e minoi i ai le agaga, afai o le agaga o le agaga la na te iloa le fesootai mai o le Atua, e fai e le agaga filifiliga po o le a lau mea e fai. E faalogo la lou soul ma lou a? E usitai lou soul faatasi ma lou tino i le manaoga o le agaga. Amen. E i ai foi la manaoga o le tino. Lau kama lanumeamaka le gali, e i ai la le toinanauga o le tino. A, e i ai mea manao le tino e fai. Lea la fai mai le tala a le Tusi Paia, e faasatauro manaoga lenā. Faasatauro i tuinanauga lenā, ae mulimuli i le taitaiga a le agaga. E lua la vaega ia i nei. Afai e te fafagaina lou agaga, ona malosi lea o lou agaga. A e fafagaina tuinanauga o lou tino, ona matua leo tele lea o lou tino, ae leo laitiiti lou agaga. Amen. O lou soul, o le tele ia o vaega e ao ona toe faafouina o tatou mafaufauga i le soul, peitai, ona o tatou o tagata, o le fiafia ia o tatou e entertain mafaufauga o le soul. Amen. E i lou niece, i le isi aso lenā na tamoe ai lou, ka moe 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 a lou niece foi lele, ai la ua alu sulu foi lele. Ua sulu la, ua, ua, ua leaga ai le tuli foi lele, ua, a, ua manua ai le tuli. Alu atu loa laia, a, tago loa laia o lona tinā, ua tago tama a lou tuafafine, ua tago laia ua tuu ai le band-aid i lona, ua tago faakava foi laia e faatalitali ia pe aua ne i toe aia e lago ma tulaga ia. Ona la o, o a foi, you know she's my favorite. Ona la o la foi, ou alu atu loa i le fale ua ou manava atu i le isi aso lena, o lou, o lou niece la lea, o le tele o taimi, e, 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 a, o mea uma lava e fai e lou sister ma lou tinā, e ka'u uma mai lava afai na, afai na, na, na foi sa ai se sa latou meaai na ai foi lele sa taumafai e gagā le aiga e au nei ou iloa. So se mea lava e, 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 e gagā e le auvaega ia, na ona ou oo atu lava i le fale, Nofo mai loa ma lou nisi faamatala uma mai ia foi ia te au ia mea na tupu e faapena lona natura a e, e fiafia ia e a foi faamatala e ai ma se mea gagāina ia te au a. O laku le aso lena, o lau vaikuga o la i ai le band-aid la ua faapipii le vai. O la la ua o la ua pe na o le taeao ea na tupu ai. Ina ua oo le po, ai la ua amata ona ona mago le le manua foi lele a se i tulou. Ae na ona ou taunuu atu lava i o, sole, na sau lava lou nisi fai mai, uncle, uncle, fai mai na ou sulu, sulu au, ia, ma tago lava foi laia i le, i le band-aid, sasae ese le band-aid a. Ina ua, i lona naunau e faaali mai ia te au foi lele, ina ua tago sasae foi lele, ua toe, ua toe leaga uma mai ai le manua. Le manua lea na tuu e pe, ua toe sau uma foi lele ma ua toe, tusa ua logo foi la na pipii foi lele le, le, le band-aid, a ua toe sasae mai foi lele le manua ona o le taumafai e faaali mai ia te au. A, ia ona toe tagi lava laia ma toe tago foi laia toe, au tago laia toe faagaga foi lele. Fai atu, sorry, faagaga foi laia ma. E ala ona ou faamana, ona ou tago e faamatala atu le tala lena, ona e i ai se aoaoga taua o lo o i ai. Faapena foi tatou ma le tatou folauga. O le tele ia o mea na manua ai o tatou loto ma le tatou folauga, mea na tatou tiga ai tagata, mea na tutupu i le tatou folauga, ae mafua ona le mafai ona pe ma, ma foi, ma heal, ona o le tele o taimi ua tatou o faa, e fiafia e talanoa i ai, e fiafia e susue le manua ma faamatala solo i tagata. O le tau atu ai lea fai mai, o lau tama na e faapea, o mea fai mai, ia ua ou faamagalo i ai, ae mafua ona le mafai ona, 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 ona heal lou loto, ona o na e te fiafia e te talanoa i ai. Te iloa a oo nei na e, o le tele ia o mea sese, po o ni mea ni tagata na fai ia te au i le tuanai, I learn not to talk about it, not to think about it. O le tele ia o tagata foi ia na o latou faia se mea sese ia te au, ma ua, ua, ua ou le toe fia talanoa ai. Aisea? E maimau le taimi e toe lagona ai le tiga. O le mea na, o la na amata na heal, a lea foi ua toe susue. A la ua amata na heal. E i ni tagata na fai ni latou mea sese ia te au i nou i tausaga ua tele, ua toe vaai i lenei taimi, ua pei o sa tau o, ua matuai galo ia ka ika mea na tutupu aisea? Ua matuai heal la lota loto. Amen. Ni tagata na o latou lafo ni upu, o a ni mea a toe vaai ai, ua ka le toe ano i ai. Aisea? Ua matuai ma, matuai uma na heal lou loto. Matuai, matuai a, matuai le toe afaina a ka ika pe a toe vaai aisea? Leaga ua, I learn not to open those wound again. Ou te le o toe manao e toe a, e toe sae ese le band-aid la ua tuu i ai ea. You know, so se taimi lava e ke kavaina ai se mea, you know, give some time to heal. Tuu se taimi ina ia, ina ia mafai ona, ona toe heal ai le manua o lou loto. Ni mea na tutupu, o lou soul, o le tele la o taimi, e le o heal o tatou soul, ona e fiafia o tatou soul e faamatala, ma toe o e toe share mea nei na tutupu i le tuanai, ma toe faamatala mea sese. O le mea foi lena ta te vaai i luga o le social media, o le fiafia ia o tagata ea, o le tiapolo e faaaoga tagata e kalafo a latou lapisi i luga, o latou manua la e ave i luga, ua afaina ai isi tagata. Ha, o mo mea o a? O mea, o mea, o mea na tutupu i le tuanai, o mea la ua, ua amata ona toe taulelei atu lota loto, ae toe a? Ae toe tagofi, mea foi na e ala ai na faaeteete lou faitau i isi mea, puipui lou tagata na i totonu. Amen. Aua e te faatagaina ni tagata latou te feagu i luga ia te oe e ala i a latou status, e ala i a latou mea, o le leaga o latou loto ma lo latou fouvale, a lena la aafia ai lou soul ma faigata ai e oe ona maua le galue mai o le Agaga o le Atua. O le mana la na o le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, e tusa ma le mana o lo o matua galue mai totonu, la e work mai, o le a le tele o le mana na e galue mai totonu ia te oe, e fua i luga ia te oe pe te tago e limit le Atua, pe te faatagaina le galue mai o le Agaga le Atua. It's all up to you. O lau filifiliga lena. Amen. Ia mafai ona e faatagaina le, le, le galue mai o le Agaga o le Atua. You know, aso, aso tofi, lena se i mavae atu nei. Na ou alu ai i le, na, na, sa ou talosaga i se tasi o, o, o au uo faifeau, ou te alu atu i lona fale, talatalanoa foi lele se tasi o, o a foi, o mafuaaga foi lele, ou alu atu ai. Ae te i ua alu le, le ma talanoaga. Amen. O le tasi lea o vaega, na ou alu ese mai le fale. Ou te alu ese mai le fale, e make me think, le tatou ola faaleagaga lea tatou te savavali ai. Ah, e i ai se tasi o ana saunoaga foi lele na, na fai foi lele, sa alu alu le ma talatalanoaga foi lele. Ona o au na ou MC i se tasi o faamoemoe, a sa i ai foi la lau uo lea. Sa ou MC ai la. Ah, sa pepese la le aufaipese, manaia o le aufaipese a le a lau uo lea, ah, manaia o le latou aufaipese. Ae i ai foi la ma le isi ekalesia, na o atu foi lava pepese. A, o atu foi lava le ekalesia na pepese. O lea la e alu le matou talatalanoaga foi lele, e te i fai mai le tala a lau uo ia te au foi lele, fai mai, alii Kevin sau faalogologo i lau aufaipese ma le isi aufaipese lea na o atu, a, ea, eseese lava a. Ou fai atu lea i si au uo, e, ioe, manaia lau aufaipese, ae faaletino le faiga o lau fesili. E le o se tauvaga. Ia. E ala ona ou faamatalaina because these are true story. Because this is what happened now. O le, i le taimi lenei, o le tatou savaliga, e pei ua faakusakusa lava mea uma. Amen. Ua tatou limit ina le Atua ona o le tatou ola faatusatusa i isi tagata. O la e fia galue mai le Agaga o le Atua, ae ua le mafai ona galue mai le Agaga o le Atua ona o la e te compare ina lou ola faaleagaga. Totonu i i le tusi la ua avatua i luga, o le tusi lea 2 Korinito 10 fai mai, auā matou te le, tala lea a le aposetolo o Paulo ma a le au aposetolo fai mai, auā matou te le faamalosi ina ia faatasia pe faatusatusaina ai matou ma nisi, o e vivii latou ia te i latou, a o i latou o lo o fe fefuafuaai i latou ia te i latou, ma fefaatusatusai i latou ia te i latou, e le popoto i latou. Fai mai e le popoto. Ah, o le tele ia o taimi, e, e, e a foi, ua tatou ola i le olaga faatusatusa, e kele atu le matou ekalesia i le tou ekalesia, kele atu numera. O le mea lena tau o le faamaualuga. Ua le mafai ai la e le Atua na galue. Aisea? Leaga o le, o le, o le, o le uiga lena o le soul, o le tagata tuai, le soul. O lona, o lona natura lena, tatau ona faafouina, sui, taitaia e le Agaga. Be led by the Spirit. Ia taitaia e le Agaga la i totonu. O le tagata la i totonu e ola i le alofa. O i ina galue mai ai le Atua, o i ina te maua ai fua o le Agaga, le tagata fou na i totonu. The new man in Christ. Ah. O le fuaiupu lea na ou faitau atu nei, na, ah. So this, this verse, le fai mai le 2 Korinito 10 fai mai, auā matou te le faamalosi ina ia faatasi, ina ia faatasia, pe faatusatusaina ai i matou ma nisi, o e vivii i latou ia te i latou, a o i latou o lo o fefuafuaai i latou ia te i latou, ma fefaatusatusaai i latou ia te i latou, e le popoto i latou. Ia o tatou faaeteete le mea lea o le, o le ola faatusatusa, e le viia ai le Atua. E le viia ai le Atua. O le tele foi la o taimi, e ala ona fai o lo tatou ola faaleagaga, ona e a, e i ai lo tatou ola faatusatusa. Ua tatou limit-ina ai le galue mai o le Agaga o le Atua. Ua tatou a limit-ina ai le galue mai o le Agaga o le Atua. Ua leva ona fia sasaa mai e le Atua ana faamanuiaga e ala mai le tagata fou la i totonu, ae ua matua le mafai lava ona sao mai. Aisea? Ona ua faatusatusa. If you want to live a long life, ia e oo ma ia e manuia lou olaga, aua e te ola faatusatusa. Ma aua foi e te limit-ina le olaga le a foi, le galue mai o le Agaga o le Atua i totonu ia te oe. A ia faapea ona ave se avanoa i lou tagata na i totonu. O le tagata lena na e taitaia e le Agaga o le Atua, fai mai o fanau a le Atua, e taitaia i latou e le Agaga o le Atua. Aua ne i toe suea manua, tulou, aua ne i toe suea manua o le tatou tuanai. O mea ona tutupu, give some time to heal. Ave se avanoa e, afai o i ai se mea sese na e faia e se tagata, a e iloa e le fiafia le tagata na pe a vaai mai ia te oe. Amen. A uma na e faatoese ai, aua ne i e toe alu ai i o. Ona o le toe vaai mai foi, o le a toe kiga ai foi le loto iā oe. But give some time to heal. Ave se taimi, tuu no, we have to learn to give some space to people. Ah, ina ia mafai ona tatou savali, aua ne i limetina le galue mai o le Agaga o le Atua i totonu ia te i tatou. Let's be led by the Spirit. Ia aoaoina i tatou e mulimuli i le Agaga o le Atua. Amen. Aveese le mimita mai o tatou ola aua e le viia ai le Atua. Aveese le ola faatusatusa e le viia ai le Atua. A ia tatou ola i le alofa mai le Agaga na i totonu, faataga le mana o le Atua na e galue i lou agaga e pasi mai, faafouina lou mafaufau, aua ne i toe faia lau Ekalesia i lau aganuu, aua ne i aua ne i toe faia i le mea e tonu ia te oe, ae fai auala na e musumusu atu ai lou agaga po o le Agaga o le Atua na e talanoa atu ia te oe, o lo o i ai le mana o lo o galue mai ina ia mafai ona faaolaina ai lou tino. Ona o maua lea e oe le ituaiga tagata e pei o Mose. Ua outou iloa Mose fai mai le tala a le Tusi Paia, na oti Mose i le 126 tausaga, fai mai le tala a le Tusi Paia, e le i puaoa lana vaai. Ia, fai mai e le i puaoa lana vaai, e le i mavae foi lona malosi. E oti Mose pe na avea e le Atua Mose a, ina ua valaauina e le Atua Mose, ina ua tanu e le Atua Mose i le, i le vao. Fai mai le tala a le Tusi Paia e le i puaoa lana vaai, pe na, pe na, pe na, pe na mavae lona malosi. 120 tausaga, la e matua malosi lava Mose. Ke o pe malosi atu Mose ia au. Amen. Aisea? O le tele o le faatagana, o le, o le faatagaina e Mose o le Atua e galue ia te ia. Amen. O le tele ia o le galue o la e faataga e le Atua Mose. You know, the more you allow God in your life, o le tele o mea e te faatagaina foi le, le galue mai o le agaga o le Atua, o le a vaaia foi i lou tino, lou ola maloloina, ma le malosi e te ola ai. Amen. Aisea? Ona o le mana la e galue mai totonu ia te oe. Le mana o le Atua la e galue mai totonu ia te oe. O le mana lena, pei ona i ai Mose fai mai ea, sa i ai laua faatasi ma le Atua, face to face with God. He allowed God to move. Na faataga e Mose le galue mai o le mana o le Atua. Fai mai la le tala Tusi Paia, e oti Mose, e le i puaoa lana vaai, te mo tonu le lua te, tonu le Deuteronome, Lona mataupu e 37, a, 34 fuaiupu e 7, na e fai mai ai, ua oti foi Mose, ina ua 120 ona tausaga, e le i puaoa ona mata, e le i mavae foi lona malosi. Aisea? Ona foi o le agaga o le Atua na faataga e Mose ona galue ai le agaga o le Atua i, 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 ia, ia Mose, o i ina foi na ala ai ona, e oo lava i le taimi na oti ai Mose, e oti lava Mose la e malosi. Malosi lona tino. Aisea? Ona o lona faatagaina o le mana lea o le Atua. Faapena foi oe, e mafai lava ona oo e vaai le oti o le tagata righteous i totonu o le Tusi Paia, the death of a righteous, ina ua oo lava le taimi foi lea ua valaau mai le Atua e alu, valaau mai le Atua e alu, e alu, o la lava e malosi, e le i oti ona o se mai. Na ala ona oti ona ua, ua alu ese le agaga, a la lava e malosi le tino. A, o la foi e malosi le pupula. E le i a, e le i mavae foi le malosi, o le a lava e mafai ona fealuai. Ae ua oo i le taimi ua valaau mai le Atua, e le i oti ona ua mai. Aisea? Ona o lana tele le faatagaina o le agaga o le Atua e faamalolo o tatou mai uma, faamagalo o tatou agasala uma, and heal all of our diseases. How much? O le a le tele o le mana o le Atua o lo o galue mai, o lo o e faatagaina i lou ola? Amen. E mafua ona maua e lou tino le refreshing o lou tagata atoa, aisea? Ona o le tele o lau faatagana i le galue mai o le Agaga o le Atua ma Lana taitaiga i lou ola ma lou soifua. Amen. Le Atua lo matou Tama, faafetai i lenei itula, faafetai i lau upu ua matou faalogologo, avea o se toe faamanatu, toe faafouina, toe refresh ai lo matou mafaufau, Tama, aemaise ia toe avea ai le matou savaliga e toe faafouina ma faasaosaoina ai ala uma o le matou savaliga lenei tausaga, a o matou sauni atu i a matou aoga Tusi Paia i se taimi o lumanai a o taitai atu ai e laua fia lo matou ola ma soifua, Tama o matou tagata. Ia faapea ona avea lenei aso se aso e toe faafouina ai la matou mafutaga ma laua fio, ia fanauina o matou agaga i totonu, ia faapea ona aumai le mana ma ia faatagaina e o matou mafaufau le galue mai o lou agaga, ina ia maua e o matou tino le malosi maloloina i o matou tino e ala i lo matou faatagaina o le galue mai o lou mana i totonu, Tama, ia maua ai e i matou le malosi ma le ola atoatoa e pei o lau auauna o Mose, na e valaau mai ai i le 126 tausaga, e le i puaoa lana vaai, e le i mavae foi lona malosi, Tama, ae na e valaauina o lo o atoatoa lona malosi e tusa ma lou finagalo, Tama. Faafoi le viiga ia te oe, faafetai. Avea lenei aso, aua ne i avea o se aso a matou te a faavaivaia ai o matou tagata i mea o lo o tutupu, Tama, a ia faapea ona avea o se vaitau ma se aso, Tama, matou te manatua ai, avatu la matou faamuamua i le taitaiga a lou Agaga e ala i le musumusu mai i o matou tagata lilo, ina ia mafai ona matou savavali e tusa ma lou finagalo. Faamanuia la ua fio Tama i mea uma ua e faia i o matou ola ma soifua, faafoi le viiga ia te oe nei ma seia oo i le faavavau, faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Haleluia. Ia, o le tatou polokalame lena, momoli atu ai le faafetai o le faamalo i si o tatou atunuu, ia, o lo o faapea ona mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Ia, faafetai foi i le faaavanoaina o lou taimi tatou te mafuta ai i lenei aso sa. Atonu avea lenei aso sa o se aso e toe faafou ai le lua mafutaga ma le Atua ma lau savaliga, ae le gata i lea o lau tilotilo i lou tagata. Ia, pei ona tatou talanoa i le aso sa na tea nei, e taitaia o fanau a le Atua, e taitaia e le Agaga o le Atua, e taitaia e le tagata na i totonu. Ua faasatauroina o tatou tino, faafouina o tatou mafaufau. Pei ona ou talanoa i se tasi o vaega, aua tatou te fiafia e tatala manua o le tuanai, a ia mafai ona puipui ina ia mafai ona take time se i toe faamaloloina o tatou loto, ina ia mafai ona faataga i le upu a le Atua, mai le upu a le Atua avea o se vai laau e malolo ai o tatou loto, ma oo mai i le mana i o tatou tino, faamaloloina ai o tatou tino, ia ma atoatoaina ai o tatou tagata uma. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa, ia lou aiga ia Keriso, ia faapea ona faafoi le viiga i le Atua soifua, e tusa ai foi ma lenei aso tatou toe feiloai i le Aso Sa Asau, i le taitai atu ai lo tatou soifua i le pule alofa o lo tatou Atua i le lagi, le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, faafoi le viiga ia te Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O Kevin Uluiva lenei, alofa tele mo outou, faasoifua ia. Refresh my heart, Lord. Renew my love. Pour your spirit into my soul. Refresh my heart. You set me apart, Lord, to make me new. By your spirit, lift me up, Lord. Refresh my heart. Refresh my heart, Lord. Renew my love. Pour your spirit into my soul. Refresh my heart. You set me apart, Lord, to make me new. By your spirit, lift me.